Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Maako Sou 8 zaang 34 yiemc mingh taux 38 yiemc. Maako Sou 8 zaang 34 yiemc mingh taux 38 yiemc. Mbuo Mienh nyei sou yiem 1474 wuov minc. 1474 wuov minc. Maako Sou 8 zaang 34 yiemc mingh taux 38 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux baac baac ziangh nyei maengc, the intentional life. Baac baac ziangh nyei maengc oc. Gorngv taux maaih baac baac ziangh nor, daaih maaih deix la'guaih ziangh nyei maengc wuov nyei eix leiz hnangv nor. Se gorngv mbuo buatc Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv doqc oc. Maako Sou 8 zaang 34 yiemc mingh taux 38 yiemc. Baac baac ziangh nyei maengc se ih hnoi nyei hoc-dauh. Mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc. Yesu ziouc heuc zuangx mienh caux ninh nyei sai-gorx mbuo daaih zunv, yaac mbuox ninh mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie yaac weic kuv fienx guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh nyei maengc. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maiv lamh longc? Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Yiem naaiv doic orqv haic hieh hnyouv nyei mienh, se gorngv haaix dauh nyaiv yie yaac nyaiv yie njaaux nyei waac, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem yie nyei Die nyei njang-laangc yaac caux cing-nzengc nyei fin-mienh daaih wuov zanc, ziouc nyaiv wuov dauh aqv. Mbuo juangc jienv daux gaux mangc gaax mbuo hnangv nor baac baac ziangh yiem mbuo nyei seix zaangc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, tov Ziouv zoux yie mbuo nyei fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo zaah mangc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo baac baac ziangh yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo mangc longx yie mbuo ziangh hoc, mangc longx yie mbuo zingh ginx, mangc longx yie mbuo ziangh maengc, mangc longx yie mbuo hnangv longc yie mbuo nyei zinh zoih. Weic zuqc Zaangc Diex, camv nyei yiem yie mbuo seix zaangc yie mbuo la'guaih ziangh, yie mbuo ziangh pien, ziangh pienx Ziouv nyei mouz deic. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo maaih ziangh hoc nangv nyei yiem yie mbuo seix zaangc, yie mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangh, bun yie mbuo nyungc-nyungc mangc Ziouv nyei waac, zoux benx yie mbuo nyei dang, zoux benx yie mbuo njang, zoux benx yie mbuo cih cun ndorqc. Gorngv yie mbuo yiem naaiv seix zaangc yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, haaix nyungc horpc zuqc jienv yiem yie mbuo nyei maengc. Weic zuqc Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv bun yie mbuo cuotv seix yiem haaix buonc mienh yie mbuo maiv hiuv. Ziouv haaix zanc bun yie mbuo nzuonx seix yie mbuo yaac maiv hiuv, weic zuqc Ziouv hiuv duqv hnangv. Mv baac Ziouv bun yie mbuo yiem naaiv seix zaangc, Ziouv bun yie mbuo ginv hnangv nor ziangh weic meih. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo bun mouz laanh mienh haih ginv duqv longc duqv horpc ninh mbuo nyei maengc, haih ziangh duqv horpc ei Ziouv nyei za'eix, bun ninh mbuo taux nzuonx seix ziangh hoc, ninh mbuo nqa'haav laai wuov diemv qiex, bun ninh mbuo haih gorngv, Yie maiv guangc yie nyei maengc. Yie ziangh duqv horpc dongh Ziouv zeix nyei maengc. Yie longc nyei maengc, yie longc nyei ziangh hoc, longc nyei ziangh maengc, longc nyei zingh ginx, longc nyei zinh zoih dongh Ziouv ceix bun nyei, longc duqv horpc Ziouv nyei za'eix. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv ganh dorh yie mbuo ih ndorm. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux baac baac ziangh nyei maengc fai liepc hnyouv ziangh nyei maengc se benx yietc nyungc maengc dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh fai Giduc nyei mienh oix zuqc ziangh. Mv daan gorngv Giduc mienh oix zuqc ziangh hnangv nor hnangv oc, mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor ziangh weic bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa, mbuo jangx mbuo haiz mbuo gorngv taux ninh zeix Aa^ndam caux Haawaa zuangv ninh nyei fangx zeiv. Maaih leiz gorngv oc, mbuo haih ginv. Mbuo cuotv seix haaix zanc mbuo mv haih ginv oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, yiem haaix buonc biauv zong mbuo yaac mv haih ginv. Mbuo naaic benx haaix dauh fu'jueiv mbuo yaac mv haih ginv. Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor. Fai mbuo nzuonx seix haaix zanc mbuo yaac mv haih ginv, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv oc. Ging-Sou ninh gorngv mouz laanh mienh Tin-Hungh bun ninh hiuv duqv haaix zanc cuotv seix, dongh mbuo mv gaengh cuotv seix ziangh hoc, mbuo mv gaengh yiem maa ga'sie, Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo. Wuov zuqc hnoi naaic, mbuo cuotv seix, mbuo nzuonx seix, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh ninh dingc ziangx bun mbuo nyei maengc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo zuqc nzuonx seix. Tin-Hungh bun ziangh maengc mbuo, mbuo haih ziangh nyei ziangh hoc, mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc, mbuo haih mingh haih daaih ziangh hoc, mbuo zuqc ginv. Oix zuqc ginv oc, ginv daaih benx baac baac ziangh nyei maengc. Janx-Meigaa waac naaiv gauh kuh muangx deix gorngv the intentional life. Naaiv naaic mv zeiz caux bouc ziangh, mv zeiz la'guaih ziangh. Mbuo haiz yaac maaih deix mienh mbuo buangh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, mv douc hnoi hnangv nor, o, la'guaih yiem, la'guaih nyanc, la'guaih mingh, la'guaih mangc. Ninh mbuo nyei maengc naaic mv maaih yaac mouz deic. Yie mv zeiz gorngv mbuox mbuo gorngv laanh laanh mienh zuqc fiev jienv gorngv, ih hnoi yie zuqc zoux haaix nyungc, ih hnyangx yie zuqc zoux haaix nyungc, 10 hnyangx yie zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo haih fiev jienv hnangv nor naaiv yaauc nyei oc, weic zuqc mbuo fiev jienv mbuo nyei mouz deic mbuo zoux. Mv baac maaih deix mienh naaic, yietc hnoi jiex hnoi naaic zoux haaix nyungc mv hiuv. Haiz oix zoux haaix nyungc nor zoux aqv, haiz mv oix zoux haaix nyungc nor mv zoux, yiem haiz oix hnangv. Mv baac baac ziangh mv maaih yaac mouz deic yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv mbuo maaih gong nyei wuov deix oc, mbuo maaih 8 norm ziangh hoc fai 12 norm ziangh hoc mbuo maaih gong zoux. Naaic benx maaih mouz deic nyei, hiuv duqv gorngv ih hnoi yie zuqc mingh zoux gong nzuonx daaih wuov deix ni oc. Mbuo funx mbuo nyei ziangh hoc, funx mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei maengc naaic baac baac ziangh nyei fai, goiv caux bouc fai? Haiz mienh gorngv heuc zoux naaiv yie zoux wuov, haiz mienh gorngv zoux naaiv zoux wuov, mv maaih yietv mv maaih nyeic nyei fai? Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, maaih camv nyei gorngv taux norm hoc-dauh naaiv, gorngv taux gorngv baac baac ziangh nyei maengc, the intentional life. Weic zuqc yie gorngv taux baac baac ziangh nyei maengc weic zuqc maaih mienh camv nyei la'guaih ziangh, guangc ninh mbuo nyei maengc, ziangh piatv ninh mbuo nyei maengc, ziangh pien dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo zoux nyei maengc, dongh yiem ninh mbuo seix zaangc oc. Maaih dauh janx yie doqc yietc buonv sou liuz, bun yie mv haih la'kuqv taux naaiv. Ninh nyei sou nyei hoc-dauh heuc gorngv mv duqv guangc meih nyei maengc, don't waste your life. Ninh gorngv maaih camv gorx mbuo baamh mienh naaic, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac mv gengh zieqv duqv ninh dongh haaix dauh. Liuz mbuo nyei maengc naaic mbuo la'guaih ziangh hnangv. Liuz mv baac mbuo nzuonx seix mbuo bueix jienv mbuo aav lamh tauv mbuo nqa'haav laai wuov diemv qiex nor, mbuo se daaih hnamv taux gorngv, o, yie ziex hnyangx la'guaih ziangh, la'guaih yiem, la'guaih mv maaih mouz deic nyei ziangh. Ninh gorngv mbuo naaic mv horpc zuqc hnangv nyungc mienh nor. Maaih laanh baav mienh naaic ninh mbuo maengc naaic guaih ziangh hnangv, haaix nyungc mv jienv wuov deix zoux, haaix nyungc mv jienv nyei dorngx yaac mingh. Oix nor jienv nyei oc, mv oix nor mv jienv bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo oix nyei, mv baac mv jienv taux Tin-Hungh nyei za'eix nyei aqv. Mv maaih yietc liuz ziangh jienv jienv nyei ga'naaiv nyei mouz deic. Mv baac liuz wuov zanc hnoi nor haaix nyungc oix nor zoux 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 guangc jienv ziangh hoc liuz taux ninh mbuo nzuonx seix oc, ninh mbuo nqa'haav laai diemv qiex ninh mbuo gorngv, yie nyei maengc naaiv yie guangc ndongc naaiv camv aah. Dongh haaix nyungc jaaix jaav horpc zuqc zoux yie mv zoux, feix duqv, feix duqv, feix duqv, feix duqv. Ninh gorngv mbuo mv horpc zuqc ziangh mbuo nyei maengc zuqc feix duqv. Mbuo horpc zuqc ziangh mbuo maengc nzuonx seix mbuo gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun ziangh hoc mbuo zoux naaiv, bun ziangh hoc mbuo zoux wuov, bun ziangh hoc yie ginv zoux naaiv, bun ziangh hoc yie ginv zoux wuov. Fih hnangv nyei ninh gorngv maaih dauh baav mienh naaic ninh mbuo mv hnamv taux naaic liuz zuov taux ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo aav lamh nzuonx seix, Janx gorngv, o, meih maaih nyungc baengc, meih maaih cancer nyei baengc, bun meih 3 hlaax nyieqc. Wuov nzunc hnoi nor haaix nyungc dongh ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo oix nyanc gorx, ziangh longx nyei ziangh hoc siev duqv nyanc wuov deix yaac nyanc mv kuv. Haaix nyungc dongh haaix norm dorngx ninh mbuo oix mingh, dongh zinh ndaangc ninh mbuo oix mingh gorx mv baac mv haih mingh, ih zanc yaac mv haih mingh aqv. Zaih bun ninh mbuo mi'aqv. Ninh gorngv heuc mbuo mv duqv guangc mbuo nyei maengc, heuc zuqc ziangh weic bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc yiem norm-norm hnoi, norm-norm ziangh hoc. Ih hnoi yie mangc muonc nyei taux biaa nyungc jauv. Biaa nyungc jauv mbuo hnangv haaix nor baac baac nyei ziangh longx nyei maengc. Biaa nyungc mbuo haih baac baac nyei ziangh biux mengh gorngv mbuo nyei maengc naaic se benx longx nyei maengc, benx mbuo nyei maengc naaic benx baac baac ziangh nyei maengc. Mbuo mienh nyei waac gorngv baac baac naaic maaih deix mv benx nyei gorngv oc, o, meih baac baac zoux naaic mv yaauc nyei sic oc. Mv baac yie gorngv nyei baac baac naaic longx nyei sic. La'guaih naaic mv yaauc nyei sic. Baac baac naaic benx longx nyei sic. Biaa nyungc mbuo haih baac baac nyei ziangh yiem mbuo nyei maengc, weic benx longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc oc, da'yietv nyungc baac baac ziangh nyei maengc nyei mienh oix benx longc duqv horpc ziangh hoc nyei mienh. Longc duqv horpc ziangh hoc nyei mienh oc, maiv dungx la'guaih guangc ziangh hoc nyei mienh. Lungh ndiev naaiv ninh mbuo gorngv mi'aqv, haaix nyungc baac meih haih nzuonx yienc nyei. Nyungc zeiv oc, se gorngv meih zoux haaix nyungc dorngc fai ni, meih haih nzuonx yienc nyei oc. Mv baac ziangh hoc naaic meih guangc liuz meih mv maaih hnoi haih nzuonx mingh aengx yienc fai aengx zoux nzunc. Yie gorngv guangc la'guaih longc ziangh hoc, guangc ziangh hoc naaic mv maaih leiz gorngv ziangh hoc naaic meih haih siou liuz meih haih guangc, mv zeiz. Mv baac maaih leiz yie gorngv meih guangc ziangh hoc, maaih leiz gorngv meih mv longc horpc ziangh hoc yiem meih nyei maengc. Maaih deix mienh mbuo buatc, o, gox nzengc niaa, meih zoux duqv cuotv haaix nyungc yiem meih nyei maengc daaih gorngv dongh wuov maaih eix leiz bun Tin-Hungh. Yie daaih la'guaih ziangh hnangv, la'guaih guangc nyei ziangh hoc, diev jienv yietc hnoi jiex hnoi. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc zuqc diev jienv yietc hnoi jiex yietc hnoi. Mbuo horpc zuqc maaih mouz deic nyei yietc hnoi ziangh weic yietc hnoi nyei. Se gorngv mbuo liepc jienv hnyouv ziangh maengc, mbuo oix zuqc faix fim hnangv haaix nor longc mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo oix zuqc funx jienv mbuo nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv haaix nor guangc mbuo nyei ziangh hoc oc? Mbuo hnamv gaax, yiem mbuo maengc naaic maaih camv nyei oc, mbuo guangc mbuo nyei ziangh hoc. Jiex daaih nor leiz-baaix yie gorngv mbuo horpc zuqc maaih ziangh hoc hitv kuonx, mbuo horpc zuqc maaih ziangh hoc zoux gong, mbuo horpc zuqc maaih ziangh hoc a'hneiv taux Tin-Hungh nyei ga'naaiv, mbuo horpc zuqc maaih ziangh hoc nziaaux, maaih ziangh hoc ziex ziex nyungc nyei. Mv baac maaih camv nyei mienh, ninh mbuo yietc hnoi nyei ziangh hoc naaic zoux maiv cuotv haaix nyungc duqv. Maaih janx nyei waac gorngv maaih eternal significance. Eternal significance maaih leiz gorngv zoux daaih naaic duqv meih taux tin-dorngh meih nor meih mangc taux naaic yie zoux nyei naaic maaih jaax-zinh nyei nyungc. Yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc naaic maaih jaax-zinh nyei nyungc, zoux mv duqv nyungc, maaih jaax-zinh. Hnoi jiex hnoi daaih benx mbuo nyei maengc benx routine hnangv. Zoux gau sienx Tin-Hungh mienh haaix zanc sienx maiv lamh longc weic zuqc nyei maengc naaic mv maaih haaix nyungc siang, mv buatc exciting, mv buatc Tin-Hungh zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem nyei maengc, mv buatc Tin-Hungh njaaux duqv haaix nyungc siang. Yie hnamv jienv taux norm hoc-dauh liuz maaih hnoi nor Friday yie niouv jienv cie mingh mv maengx zorqv nyei dorn oc. Taux wuov buatc janx gorngv, Ov, naaiv cie zong jaax heuc oix zuqc faix fim niouv cie donc deix. Youz hnoi yie taux wuov fatv deix janx gorngv, Ov, meih mv haih mingh diuh jauv, zuqc cuotv mv maengx. Heuc yie mingh ganh diuh jauv go nyei mingh liuz wingc ganh norm dorngx. Yie taux wuov dauh yie oix mangc oc, da'hnangv mbuo baamh mienh oc, buatc janx zong jaax mbuo haaix oix mangc dangh. Taux wuov yie dingh jienv donc deix mangc oc, buatc wuov norm cie nqorngv mapv nzengc. Liuz buatc wuov norm cie oc, yaac buatc ziangh ga'hlen domh mienh zueiz cie zong waaic nzengc, buatc cie dien ndortv wuov ndiev mbaengx mi'aqv. Liuz wuov hnoi nzuonx mingh oc, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Liuz nqa'haav yie mangc taux ninh mbuo gorngv, maaih i hmuangv mienh gox aqv, ninh mbuo dorng jaa duqv lauh, maaih dauh duqv 78 hnyangx, dauh 79 hnyangx gox aqv. Niouv jienv cie yiem wuov jiex bung, ninh mbuo niouv jienv cie yiem wuov bung daaih. Mv baac zoux haaix nyungc mv hiuv, liemh zeih ninh nyei cie za'naaic guinh, guinh jienv mingh liuz mv dauh jiex muangx yiem bung niouv jienv cie mingh. Mv haih haaix nor simv aqv, zong zuqc dongh zueiz cie, zueiz bung, mv zeiz niouv cie bung, mv baac zueiz bung, zong zuqc liuz m'dauh ong nyei auv daic mi'aqv. Zong zuqc hnangv daaih yiem naaic gu'nyuoz cie daic mi'aqv. M'dauh ong se longx nyei, m'dauh sieqv dorn naaic longx nyei. M'deix mienh naaic, m'deix i norm cie zong jaax mienh naaic, yiem wuov laangz mienh, yie qiemx maengx juangc norm laangz mienh yiem. Yie hnamv taux yie gorngv oc, se gorngv m'deix i hmuangv naaic ninh mbuo hnangv gorngv ninh mbuo dorng jaa lauh haic, gox haic oc, ninh mbuo mv hnamv jienv gorngv ih hnoi se nyei nqa'haav laai hnoi bun nyei auv oc. Ninh hnamv jienv gorngv ninh mbuo bieqc wuov mungv, bieqc wuov hueix, njiec wuov ndiev oc, bieqc wuov huox. Hnamv jienv hnangv nor mingh hnangv, liemh zeih hnangv nor hnangv ninh mbuo nyei maengc yienc nzengc. Se gorngv ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo ziangh daaih oc, zoux nyei sic weic bun dongh maaih jaaix nyei siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh nor, ninh mbuo gorngv naaic mv benx haaix nyungc. Ninh mingh ndaangc mv lauh yie caux jienv mingh aqv. Se gorngv ninh mbuo maengc, ninh mbuo guangc nyei maengc naaiv, ninh mbuo ga'fiqv gormx fungc aqv, feix duqv naaiv feix duqv wuov. Weic naaiv oc, benx siang-hnyangx yie naaic gaax mbuo, hnyangx jiex hnyangx, maaih deix mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung duqv 20 hnyangx, maaih deix duqv 30 hnyangx, maaih deix duqv 10 hnyangx. Hnyangx jiex hnyangx yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, Tin-Hungh mv zeiz gorngv dorh mbuo taux naaiv daaih weic bun mbuo oix duqv maengc longx gorx hnangv janx Meiv Guoqv deic-bung ziangh. Yie sienx gorngv maaih nyungc mouz deic Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv daaih weic bun nyungc mbuo, weic bun mbuo hiuv duqv taux ninh nyei za'eix, weic bun Tin-Hungh bun qangx mbuo nyei naaiv, liuz bun mbuo qangx haih mbuox mbuo nyei kuv fienx taux mbuo nyei mienh yiem mbuo deic-bung, bun mbuo maaih qangx haih longc mbuo nyei, mbuo ganh haih mingh, maaih qangx bun mbuo haih longc mbuo zinh nyaanh mingh taux zunh kuv fienx bun ninh mbuo yiem wuov deic-bung, weic zuqc Tin-Hungh bun longx haic nyei yiem naaiv bun mbuo. Hnyangx jiex hnyangx mbuo naaic mbuo ganh oc, yie zoux daaih maaih haaix nyungc? Hnyangx jiex hnyangx yie zoux daaih maaih haaix nyungc dongh maaih lamh longc, maaih yietc liuz nyei jaax-zinh yiem wuov tin-dorngh? Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux maaih ziex norm dorngx mbuo nyei ziangh hoc yie hnangv nor longc weic hnangv nor. Yie buatc camv nyei mienh mingh taux oc, ninh mbuo gorngv taux, ninh mbuo buatc ziex norm dorngx mienh camv nyei mingh taux haengh douh nyei dorngx, ninh mbuo gorngv, meih yietc seix mienh yiem naaiv hnangv haaix nor? Meih buatc maaih lamh longc nyei fai? Baamh mienh yiem naaiv mangc nor, o, m'dauh mienh naaic yietc seix guangc ninh nyei maengc mi'aqv, mingh taux ganh fingx mienh hnangv nor zoux. Mv baac taux tin-dorngh nor, ninh nyei maengc naaic gengh maaih lamh longc haic, weic zuqc ninh longc ninh nyei maengc weic haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo buatc nyei oc, jangx mbuo haiz taux mbuo mienh hiuv duqv kuv fienx weic zuqc maaih deix mienh guangc jienv ninh mbuo nyei maengc mingh. Mbuo baac baac ziangh nyei maengc nyei mienh oix zuqc da'yietv oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc nyei mienh. Wuov zuqc mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie nyei seix, yie yiem seix zaangc oc, yie ziangh duqv ih zanc, maaih deix ziangh duqv 20 hnyangx, maaih deix ziangh duqv 10 hnyangx, maaih deix ziangh duqv 20 hnyangx, maaih deix ziangh duqv 30 hnyangx, maaih deix duqv 40 hnyangx, maaih deix duqv 50 hnyangx, maaih deix duqv 60, maaih deix duqv 70, maaih deix lamh duqv 80 aqv. Meih naaic gaax mbuo ganh oc, yie zoux haaix nyungc zic duqv fai biux mengh gorngv yie baac baac ziangh yie nyei maengc? Yie nyei maengc maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc yietc nyeic, maaih haaix nyungc mouz deic, maaih haaix nyungc yie zoux daaih nyei sic jiex daaih biux mengh gorngv yie baac baac ziangh yiem yie nyei maengc? Meih hnamv gaax jiex daaih wuov hnyangx meih zoux haaix nyungc dongh meih haih dorh duqv mingh tin-dorngh caux meih? Naaiv naaic longc duqv horpc ziangh hoc hnangv nor. Meih zoux nyei weic zuqc meih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yietc nyungc mbuo haih zoux biux mengh gorngv oc, mbuo baac baac ziangh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih longc mbuo nyei maengc zoux longx nyei sic weic Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor longc mbuo nyei ziangh hoc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo longc ziangh hoc zoux ziex nyungc. Mbuo njiec qaqv zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh duqv horpc hnyouv. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 2 zaang 14 yiemc. Ninh gorngv da'yietv nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih longc duqv horpc ziangh hoc, mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc weic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc nyaiv nyei mienh. Da'yietv nyungc mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Ninh gorngv mbuo zuqc hnangv zoux gong nyei mienh nor, mbuo zuqc njiec qaqv zoux, mbuo zuqc longc mbuo nyei ziangh hoc hoqc Ziouv nyei waac, bun mbuo mv zuqc nyaiv taux Tin-Hungh. Mienh naaic taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo haih gorngv mbuox taux Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei. Se gorngv mbuo mv haih hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo hnangv haaix hiuv duqv mbuo sienx? Zinh ndaangc naaic mbuo ganh nyungc nyei oc, mbuo mienh hnamv naaic, zinh ndaangc naaic mbuo sienx mienv nor, meih mv hiuv duqv meih sienx haaix nyungc baac hiuv duqv meih nyei. Mienh naaic gaax meih nyei mienv hnangv nor gorngv, hnangv nor gorngv nor daaih gaux mi'aqv, mv hiuv duqv diuh nyungc sienx, mv duqv mbuo gorngv taux haaix nyungc sueih binc aqv. Maaih deix mienh sienx liuz Tin-Hungh laaic duqv hnangv nor, o, sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc mingh hoqc Tin-Hungh nyei jauv, mv zuqc hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv. Meih gorngv mienh dorh jienv meih sienx liuz daaih gaux mi'aqv. Liuz sienx liuz Tin-Hungh oc, daaih hiuv duqv gorngv yie mienh dorh jienv gorngv liuz deix Yesu jauv duqv mi'aqv. Aamen. Zoqc zoqc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc njiec qaqv hnangv zoux gong caux cuotv hanc nor, longc ziangh hoc. Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo njiec qaqv hoqc taux Ziouv nyei waac. Camv nyei daaih gorngv hoqc taux Ziouv waac, mbuo zuqc longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc zoux fu-sux Tin-Hungh, longc ziangh hoc mbuox mienh taux kuv fienx. Maaih camv nyei oc, mbuo buangh zuqc. Yie gorngv mbuox mbuo naaiv oc, nyungc-nyungc meih zoux, mienh mangc jienv meih. Yie gorngv mbuox nyungc-nyungc mbuo zoux sienx Tin-Hungh mienh naaic, mienh mangc jienv. Sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mangc jienv, sienx Tin-Hungh ninh mbuo mangc jienv. A'hnoi yie mbuo mingh wuov hometown buffet nyanc hnaangx. Yie mbuo bieqc gaengh oc, yie nor laaic liuz maiv nyaanh muonc, liuz daaih jien-gux ninh zorqv nyaanh daaih, yie bun nyaanh ninh. Liuz yie mv mangc oc, janx nqa'haav nqaang camv nyei, mv baac yie daaih mv guen mv goux. Mv baac ninh bieqc gaengh yie zorqv nyaanh bun ninh. Ninh daaih zoux duqv ganh nyungc gorx, hnangv maaih deix mienh muonc nyei mienh nor mbuox mv duqv mi'aqv. Mv baac yie daaih cou nyei oc, mienh gorngv hnyouv, ninh daaih zorqv mingh ziux ninh nyei, ziux ziux, dorh mingh ziux gu'nguaaic, ziux ziux, zorqv baatv kitc bieqc kitc cuotv nyei. Zoux oc, zoux liuz dangh, mv baac yie mv ko lo nyei, mv baac liuz ninh cunv jienv nyaanh nzuonx, yie gorngv, meih hiuv duqv nyei, yie bun nyaanh meih oc, yietc kuaaiv hnangv, mv baac meih ziux ziux, meih ziux gu'nguaaic ziux, meih aengx zorqv baatv kitc la'haaix. Ninh gorngv, o, naaic meih nyei nyaanh naaic ninh loz deix nyei, yie mangc mv hiuv duqv yie mbuo. Yie gorngv buatc nyei haah, yie ndongc haaix bungx hnyouv meih? Meih bieqc maengx yie bun yietc kuaaiv meih, meih hnangv naaiv zoux duqv ndongc naaiv aqc oc. Meih bun biei kuaaiv yie nzuonx, biei kuaaiv 20 wuov nzuonx. Yie daaih mv mangc, zorqv dapv jienv houh mbuoqc mi'aqv. Mangc gaax yie hnangv nor bungx hnyouv meih? Mbuo zuqc maaih nyungc bungx hnyouv nyei, yie naaiv hnangv nor nyanc naaiv, yie hnangv nor gorngv oc. Ka'naaic gorngv deix ga'jatv deix mv baac gorngv deix zien deix nyei oc. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, yie gorngv cuoqv yie naaiv dangh ninh bun nyaanh yangh nzuonx daaih, yie zorqv daaih ziux mangc gaax norm nyaanh yangh naaiv gengh benx zien dongh nyei fai oc. Hnangv nor zoux daaih bun naaic gaax ninh mbuo oix nyei fai oc, nyei hnangv nor nyei. Ninh mv baac yie mv gorngv nyei, liuz gorngv jatv liuz hnangv naaiv zueiz jienv nyanc hnaangx zueiz jienv. Liuz maaih dauh sieqv dorn daaih taux mbuox yie mbuo, ninh gorngv, o, a'jang yie buatc mbuo hnangv nor zoux naaic horpc nyei. Ih nor buatc janx hnangv nor zoux duqv meih nyei hnangv nor nyaanh hnangv nor oc. Yie gaav daaih nor, ninh gorngv mbuox ninh nqox, ninh gorngv, daaih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv bei, buatc janx hnangv nor zoux mv baac buatc mbuo mv hnangv nor, hnangv nor gorngv longx nyei mbuox ninh mbuo. Gorngv mingh gorngv daaih oc, yie mbuo hiuv duqv ninh sieqv, ninh sieqv hiuv duqv yie mbuo. Gorngv mingh gorngv daaih nyei, gorngv mingh ziex nyungc nyei, ninh gorngv, o, ninh buatc hnangv nor, buatc mbuo hnangv nor zoux duqv sic longx daaih sienx Tin-Hungh mienh. Gorngv mingh gorngv daaih yie mbuo sienx Tin-Hungh. Ninh mangc jienv nyei oc, yie mbuo zungv guen mv goux taux naaic, mv baac ninh daaih caux yie mbuo gorngv waac nzuonx maengx, ninh gorngv, o, eix haic duqv nzuonx. Yie gorngv nyei eix leiz oc, nyungc-nyungc, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, nor mbuo mangc gaax naaiv haih benx haaix nyungc. Yie sienx gorngv dauh gux oc, ninh mv haih la'kuqv dieh nzunc yie buatc yie nor, yie sienx gorngv ninh mv hnangv nor daaih kitc duqv ndongc naaic. Yie mv zeiz gorngv ninh mv mangc mv jiex yie daaih zoux, mv zeiz lorqc, mv baac hnangv mbuo mingh juov juov huox nyei oc, 20 ndorn nyaanh mv baac ninh mbuo daaih ziux gu'nguaaic ziux ga'ndiev zoux nyei, mv baac ninh mbuo tuix nzuonx bun meih nor, meih daaih mv mangc dapv jienv houh mbuoqc. Zoux haaix nyungc ninh mbuo mv bungx hnyouv yaac aax mbuo, mbuo bungx hnyouv gorngv ninh mbuo. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Hnangv se gorngv mbuo mingh taux norm huox mbuo hiuv duqv mienh nyei oc, mbuo hiuv duqv maaih deix mienh mv zingx nyei mienh dorh jaa nyaanh yaac maaih nyei lorqc. Ninh mbuo zuqc zoux nyei mv baac gengh ba'laqc zoux jiex ndaangc gorx wuov nzunc hnoi nor naaiv daaih mangc daaih naaic, janx-baeqc bun hnangv nor, mbuo Esie bun hnangv nor naaiv ganh nyungc sic mi'aqv wuov nzunc hnangv naaic ninh mbuo laaic duqv hnangv nor nyei. Yie gorngv nyei eix leiz oc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mv gunv mbuo longc ziangh hoc mbuo mingh haaix ndau baac, naaic mbuo maaih qangx benx kuv fienx nyei oc. O, mingh nyanc hnaangx naaic mv duqv nyauv yie, yie mv oix gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv bun mienh muangx, yie yaac mv oix daux gaux daaih mienh mangc jienv. Yie meih nyanc hnaangx yie haaix ndau baac meih nqipv jienv zingh daux gaux, mienh gorngv, o, naaic ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Baac baac ziangh nyei mienh ninh mbuo maiv la'guaih guangc ziangh hoc. Longc Tin-Hungh bun nyei ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, longc ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh. Baac baac ziangh nyei maengc, longc duqv horpc ziangh hoc nyei maengc, mv daan mbuo haih ginv daaih fu-sux Tin-Hungh, ginv daaih ceix mbuo nyei maengc, ginv daaih ceix mienh nyei maengc, ginv daaih longc jaaix nyei zoux daaih dongh haih siou duqv jaaix yiem tin-dorngh. Baac baac ziangh nyei maengc nyei mienh longc ziangh hoc hitv kuonx fih hnangv. Mv zeiz gorngv haaix nyungc mbuo zoux weic mienh, zoux weic mienh oc, mv baac mbuo hitv kuonx goux mbuo nyei sin, goux mbuo nyei ziangh hoc, goux mbuo ziangh maengc. Da'yietv nyungc oc, baac baac ziangh nyei maengc nyei mienh, the intentional life nyei mienh oc, ninh mbuo goux duqv horpc ninh mbuo ziangh hoc. Ninh mbuo fiev jienv ninh mbuo ziangh hoc oc. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor, mv baac yie jiex camv hnyangx jiex daaih yie jiez gorn, haaix nyungc yie zoux yietc hnoi naaic yie fiev njiec cuotv daaih. Liuz nor wuov zanc hnoi i buo hnyangx jiex mingh nor yie mangc taux nor yie hiuv duqv nzengc. Haaix nyungc yie zoux, haaix norm dorngx yie piatv, haaix norm dorngx yie zuqc yienc, naaic maaih jienv oc. Yie maaih yie ganh nyei sou, yie maaih haaix nyungc nyei mouz deic, haaix nyungc taux haaix nyungc yie maaih jienv deix sou, weic zuqc ninh yie mv guangc. Da'nyeic nyungc oc, baac baac ziangh maengc nyei mienh oix zuqc baac baac longc duqv horpc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic caux banh zeic ninh mbuo. Maaih mienh naaic maaih zingh nyeic longx gorx, maaih mienh naaic maaih banh zeic longx gorx, mv baac ninh mbuo longx, ninh mbuo la'guaih longc ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo la'guaih longc ninh mbuo zingh nyeic, la'guaih longc ninh mbuo banh zeic, ninh mbuo benx mv baac baac ziangh maengc nyei mienh. Hnangv nor la'guaih longc ninh mbuo zingh nyeic, la'guaih longc banh zeic oc. Baac baac ziangh nyei Giduc mienh oix zuqc longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic caux banh zeic longc duqv horpc dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx. Yiem mbuo jiu-baang mbuo buatc nyei oc, maaih ziex dauh mienh, maaih deix dorh nzung, maaih deix setv naaiv ziex nyungc. Mbuo maaih naaiv maaih mienh haih gorngv duqv waac oc, weic zuqc maaih mienh nduoh hnyangx hnoi-hnoi daaih setv naaiv. Mbuo buatc maaih mienh mangc gu'nguaaic wuov buatc fangx nangh yie gorngv nyungc cuotv wuov doix nzengc oc, weic zuqc maaih mienh zatv hnangv nor. Yietc dauh mienh maaih nyungc nyei zingh nyeic, maaih mienh haih dorh nzung, maaih mienh haih daux gaux, maaih mienh maaih ziex nyungc. Butv baengc maaih mienh haih mingh mangc, weic zuqc zingh nyeic mv fih hnangv oc. Se gorngv butv baengc oc, kungx butv baengc hnangv, dongh yie mbuo mv baan lunx mv baan aqc nyei oc, mv baac zuqc maaih gox deix baan butv baengc nor, mbuo haih zoux la'hnaangx mingh bun ninh mbuo nyanc. Naaic jienv nyei yietc dauh mienh maaih yietc nyungc zingh nyeic, yietc dauh mienh maaih yietc nyungc banh zeic. Mouz laanh mienh ziangh naaic, baac baac ziangh mienh naaic, mbuo zuqc ei jienv mbuo nyei zingh nyeic. Yietc laanh mienh naaic mv haih zoux yietc nyungc. Hnangv janx gorngv naaic, yietc dauh mienh mv haih ndongx nzengc yietc zungv muoc, mv baac yietc laanh mienh maaih nyungc nyei gong zoux. Se gorngv mbuo baac baac ziangh nyei mienh, mbuo zuqc zoux ei jienv Tin-Hungh liuc leiz bun mbuo haih zoux nyei. Yiem mbuo zoux nyei gong naaic mbuo jienh gorx, mbuo mienh naaic mv maaih dorngx gorngv. Mbuo zoux nyei gong naaic mbuo jienh gorx, mingh haaix ndau baac mienh ceng taux mbuo, mbuo mienh zoux gong. Deix mienh naaic jienh gorx. Hnangv nor dongh mbuo mv duqv cingv nyei gong ni, mbuo hnangv nor zoux. Naaiv naaic jienv bun mbuo baac baac ziangh nyei mienh naaic mv duqv cingv, mv baac ninh mbuo zoux weic Tin-Hungh. Ninh mbuo jienh gorx hnangv mbuo mangc taux maaih ziex nyungc naaiv cuotv daaih yiem naaiv jiu-baang naaiv mbuo buatc nyei. Camv nyei mbuo mv hiuv duqv naaic hnangv nor cuotv daaih lorqc. Mv baac maaih deix mienh jienh gorx zoux, ninh mbuo volunteer. Dinh nor leiz-baaix mbuo taux daaih mbuo buatc lorqc. Mbuo maaih deix mbuo mv duqv daaih daaih nor mbuo buatc nor, mbuo buatc naaiv nzaatv nongx nzengc mingh. Weic zuqc maaih deix mienh kouv nyei i hnoi nyei oc, jaav nyei mun nyei mun, kouv nyei kouv, zuqc naaiv ziex nyungc congx zuqc setv, congx zuqc zueiz nyei zueiz. Mv baac weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv zoux weic bun mienh daaih buoqc zaangc haih eix heiv nyei orn-lorqc nyei buatc nzueic nyei dorngx. Ninh mbuo longc duqv ninh, ninh mbuo mv haih zoux diuh nyungc. Liuz deix baav ninh mbuo mv haih zunh doz, ninh mbuo mv haih zoux diuh nyungc, mv baac ninh mbuo haih longc ninh mbuo qaqv, ninh mbuo banh zeic, haih taa sic, haih zoux ziex nyungc. Baac baac ziangh maengc oix zuqc baac baac longc duqv horpc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Maaih mienh camv gorngv maaih zingh nyeic longx gorngv, mv baac ninh mbuo mv longc weic Tin-Hungh liuz ninh jaa yiem jaa ndortv. Weic zuqc ninh mbuo maaih nyei, mv baac ninh mbuo mv longc weic Tin-Hungh, ninh mbuo ndortv njiec ziex nyungc. Baac baac ziangh nyei Giduc mienh oix zuqc zieqv duqv gorngv oc, ninh mbuo naaic, ninh mbuo longc nyei zingh nyeic, ninh mbuo longc nyei banh zeic naaic hnangv benx yietc norm sin. Yietc norm sin maaih ziex nyungc oc. Liuz nor yietc norm sin nyungc zoux, maaih deix zoux buoz, maaih deix zoux zaux, maaih deix zoux ziex nyungc nyei dorngx. Ga'nyungc yietc nyungc maaih nyungc nyei zoux, nyungc-nyungc maaih ninh ganh nyei gong zoux weic yietc norm sin, weic jiu-baang. Maaih ziex nyungc mienh mv baac laanh laanh mienh naaic jienv nyei. Yiem mbuo jiu-baang nor mv maaih haaix dauh mv jienv oc. Zien nyei oc, mbuo maaih ziex dauh mbuo mv haih zoux dongh camv nyei mienh haih zoux, mv baac meih haih zoux dongh maaih mienh camv nyei, dongh mienh mv haih zoux nyei gong yaac maaih. Weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor bun meih maaih nyungc zingh nyeic caux maaih banh zeic. Mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv mbuo laanh laanh mbuo jiu-baang mienh hnangv yie gorngv nor, oix zuqc qiemx zuqc lunx baan, oix zuqc qiemx zuqc gox baan, oix zuqc qiemx zuqc mienh gox gox jiex baan. Jienv nyei weic zuqc yietc doic qiemx zuqc yietc doic oc. Weic zuqc naaiv yietc nyungc mienh maaih nyungc nyei gong zoux yiem mbuo jiu-baang naaic, yaac zoux haih zoux duqv mingh, zoux jienv mingh oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zoux kuv sic mv duqv namx hnyouv. Se gorngv mbuo oix baac baac nyei ziangh, dongh Tin-Hungh oix mbuo ziangh, oix bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc, mbuo oix zuqc longc mbuo nyei zingh nyeic caux mbuo nyei banh zeic zoux kuv sic, dongh bun Tin-Hungh horpc hnyouv nyei kuv sic. Hnangv haaix nor? Maaih deix gorngv dih hnyangx naaiv yie oix zuqc zoux nyungc weic Tin-Hungh. Maaih deix oc, mbuo maaih ziex nyungc zingh nyeic. Maaih deix gorngv dih hnyangx naaiv yie oix gauh hnangv nor, yie oix gauh hnangv nor longc nyei zingh nyeic, gauh hnangv nor longc nyei banh zeic weic Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo hnamv gaax maaih haaix nyungc dongh mbuo haih zoux nyei weic mbuo jiu-baang, weic bun ga'nyiec nyei mienh dongh haih hiuv duqv kuv fienx. Da'faam nyungc oc, baac baac ziangh nyei maengc oix zuqc baac baac longc horpc ziangh maengc fai horpc longc zuqc horpc mbuo nyei sin. Mbuo sin naaiv maaih norm sin hnangv oc, baac baac ziangh nyei mienh oix zuqc goux longx ganh nyei sin. Weic zuqc ganh nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh bun mbuo, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei sin se mv zeiz mbuo nyei oc, mbuo nyei sin se Tin-Hungh maaiz daaih. Se gorngv mbuo longc duqv horpc, mbuo maaih intentional life, ei Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo zuqc goux longx mbuo ganh nyei sin. Nyungc baav baengc mbuo mv haih oc, mbuo maaih daaih mbuo daaih zuqc diev jienv ziex nyungc nyei. Mv baac nyungc baav naaic mbuo ganh dorh daaih njiec daaih hoic mbuo nyei sin, mbuo mv goux longx. Weic zuqc mbuo nyei sin mv wangc siangx naaic kuonx mbuo nyei hnyouv, se gorngv mbuo nyei hnyouv mv wangc siangx naaic kuonx mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Maaih haaix dauh mv longx gorngv bueix jienv liemh mv haih dongz nyei, mv baac oix maaih hnyouv gorngv doqc Tin-Hungh nyei waac. Maaih haaix dauh maaih haaix nyungc sin nyei baengc liuz haiz hnyouv maaih baengh orn nyei nyungc? Weic zuqc mbuo nyei sin mv longx, hnyouv yaac mv wangc siangx, lingh wuonh yaac aqc duqv wangc siangx. Weic naaiv mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sin, faix fim nyei mbuo zoux nyei sic. Mv daan gorngv zoux sic hnangv dorh zuiz daaih hoic mbuo nyei sin, dorh ziex nyungc waaic sic daaih hoic mbuo nyei sin. Mv daan gorngv baac baac ziangh goux longx mbuo nyei sin hnangv, mbuo yaac zuqc baac baac ziangh. Mbuo zuqc goux longx, hnangv haaix goux longx mbuo ganh sin orqc. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh hiuv duqv hnangv nor goux nyei. Mbuo mv daan gorngv mbuo nyanc nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv hnangv jiex daaih nor leiz-baaix mbuo gorngv oc, mv baac maaih ziex nyungc naaic tengx duqv mbuo nyei sin yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnangv Baulo gorngv naaiv nyungc-nyungc zoux duqv nyei, mv baac nyungc-nyungc tengx duqv mbuo. Sienx Giduc nyei mienh mbuo zuqc baac baac ziangh horpc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc goux longx mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei sin, weic bun mbuo haih aengv taux Tin-Hungh, mv zeiz bun mbuo dorh mbuo nyei sin mingh zoux nouh, zuiz nyei nouh. Zorqv mbuo goux longx mbuo sin naaic, mbuo zuqc bun mbuo nyei sin mingh aengv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, mv zeiz gorngv bun mbuo nyei sin mingh zoux nouh zinh ndaangc weic zuqc zuiz nyei nouh. Tin-Hungh zungv njoux mbuo daaih, mbuo aengx nzuonx mingh zoux nzunc nouh. Nqa'haav laai nyungc da'feix nyungc oc, baac baac ziangh, maiv zeiz la'guaih ziangh nyei Giduc mienh oix zuqc bun Singx Lingh dorh ninh mbuo. Singx Lingh dorh ninh mbuo nyei maengc, dorh ninh mbuo nyei sin, dorh ninh mbuo gan jienv Tin-Hungh, dongh ninh mbuo hanc nyei oix zuqc hanc Tin-Hungh. Se gorngv meih mbuo ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, oix zuqc daic. Mv baac se gorngv Singx Lingh mietc nzengc sin zaangc oix zoux nyei zuiz, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Lomaa Sou 8 zaang 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Maaih leiz gorngv, se gorngv mbuo oix baac baac ziangh nyei maengc, oix zuqc baac baac longc duqv horpc mbuo nyei ziangh maengc, fai oix zuqc goux longx mbuo nyei sin. Feix nyungc oc, baac baac ziangh maengc nyei mienh oix zuqc baac baac ziangh weic maaih kuv zingh ginx nyei maengc. Yiem jiu-baang mbuo gorngv taux gorngv mbuo nyei mouz deic, mbuo yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo yiem seix zaangc mbuo zuqc zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh hnyouv, oix zuqc zoux nyungc-nyungc kuv sic, oix zuqc yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv mingh. Mbuo gorngv taux naaic hnangv nor. Naaiv naaic Ko^lo^si Sou 1 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv. Liuz Baulo yaac gorngv yiem wuov E^fe^so Sou 4 zaang 1 yiemc gorngv, Yie Baulo weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Mbuo zuqc ziangh weic goux jienv mbuo nyei zingh ginx. Nyungc baav oc, camv nyei ninh gorngv taux maaih camv nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv taux, you know, ninh mbuo nyei maengc naaic maaih sic camv. Mbuo buatc yangh Meiv Guoqv deic-bung maaih dauh mienh haih mborqv ga'naaiv haih jiex nyei mienh. Mborqv ga'naaiv haih jiex mienh, ninh mingh yietc nzunc mborqv duqv 500,000, hingh suei baac mv gunv. Corc ninh nyei zaux caaiv jiex wuov ndau duqv 500,000 oc. Yiem naaiv lungh ndiev mv maaih haaix dauh haih ndongc ninh duqv nyaanh camv jiex zoux naaic naaic. Lunx gormx mv fungc aqv. Ninh lunx gormx mv fungc aqv. Mingh taux ndau caaiv njiec haaix ndau hnangv, mborqv nanv jienv ga'naaiv mborqv yietc nzunc hnangv, hingh suei baac duqv 500,000. Ninh mbuo gorngv naaic hnangv nor. Ninh haaix nyungc baac mienh oix zuqc longc ninh zoux fangx zeiv. Haaix dauh gorngv se gorngv meih duqv ninh hopv nyungc wuom nor, meih hopv liuz naaiv nor, meih mv baac hnangv ninh nor. Meih duqv ninh nyungc lui zuqv jienv, meih zuqv jienv nor, meih mv baac hnangv ninh nor. Meih ndongx ninh nyungc muoc, meih hnangv ninh nor ndongx nor hnangv nor. Dorh ninh daaih benx fangx zeiv, dorh ninh daaih benx nyungc zeiv. Mv baac yietc nyungc ninh piatv mingh oc, ninh mv goux jienv ninh nyei zingh ginx. Mbuo haiz nyei oc. Cuotv daaih mv lauh mbuo haiz ninh mbuo gorngv ninh maaih 10 lengh dauh ga'zeix auv. 10 lengh dauh ga'zeix auv, ninh auv oix guangc ninh aqv. Ninh gorngv mbuox ninh auv, tov ninh auv mv duqv guangc ninh, yie bun 300 ziux nyaanh meih zoux Christmas nyei gift. Tov meih caux yie yiem, mv duqv dorh nyei fu'jueiv mingh. 300 ziux nyaanh bun ninh auv zoux Christmas gift. Nyaanh naaic mv zeiz gorngv haaix nyungc oc, nyaanh maaih nzengc mv baac weic zuqc ninh mv goux ninh nyei zingh ginx. Nyungc lungh ndiev maaih nzengc, nyungc-nyungc maaih nzengc, weic zuqc ninh mv goux ninh sin, mv goux ninh ziangh hoc, mv goux ninh zingh ginx. Liemh zeih yietc hnoi hnangv cuotv daaih, ih zanc naaiv ninh mingh haaix ndau bingx jienv mienh lorz mv buatc ninh. Mv daan gorngv zuqc nyaiv hnangv, haaix dauh longc ninh nyei mienh cuotv daaih gorngv ziex nyungc. Liuz mienh longc ninh bun nyaanh nyei mienh haaix dauh zorqv nzengc. Liuz ninh nyaiv gorngv mv haih nor ziangh oc, bingx jienv ndau baac mienh lorz mv buatc ninh yiem haaix. Ih hnoi naaic hnangv nor, mv goux ninh zingh ginx oc. Yietc hnoi hnangv meih yiem gu'nguaaic lungh, yiem mbong oc, mingh taux ndau baac mienh koi gaengh, meih zungv mv zuqc koi gaengh, mienh koi bun meih bieqc. Oix nyanc haaix nyungc mienh zungv bun nzengc, oix bieqc haaix nyungc cie mienh zungv bun nzengc. Weic meih mbuox hnangv. Ih hnoi oc, liemh zeih weic zuqc ninh mv zoux zingh ginx gorngv maaih hienx 10, ninh longc jienv auv hienx 10 dauh ga'zeix auv. Mienh mangc daaih mangc piex, Mangc daaih meih zinh ndaangc nduov yie mbuo zoux nyei sic ziex nyungc. Haaix dauh gorngv oix hiuv duqv ninh? Nyei gorngv haaix dauh nyei mv buangh mienh, oix zuqc bingx jienv mingh haaix dauh baac. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh haiz nyei mv zuqc gorngv taux mbuo. Mbuo nyei maengc oc, oix zuqc zoux dang, oix zuqc zoux nzauv. Jienv haic gorngv taux gorngv mbuo oix maaih baac baac ziangh nyei maengc. Mbuo se zien nyei fai? Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh, ninh gorngv, Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh lorqc. Naaiv yie gorngv taux naaiv dorngx jienv haic bun taux sienx Tin-Hungh mienh. Naaic gaax meih ganh oc, meih benx zien fai jaav nyei Giduc mienh? Weic zuqc korv-lienh nyei, maaih deix mienh ninh gorngv, Yie sienx Yesu mienh, mv baac nqa'haav Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Leih nqoi deix yie, weic zuqc yie maiv hiuv duqv meih. Meih gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, yie hiuv duqv meih nyei. Ziouv gorngv, Leih nqoi deix yie, yie mv hiuv duqv meih, weic zuqc meih orqv haic nyei mienh. Yesu gorngv maaih camv nyei taux naaic hnangv hnoi, mbuo mangc Matv^taai Sou mbuo hiuv duqv nyei. Taux nqa'haav laai maaih mienh camv gorngv, Ziouv aah, yie hnangv nor hnangv nor. Ziouv gorngv, Leih nqoi deix yie, orqv haic mienh, yie mv hiuv duqv meih. Weic zuqc meih ziangh seix meih benx jaav nyei Giduc mienh. Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, ninh gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah, Ziouv aah, yaac maiv ei jienv yie mbuox meih mbuo nyei waac zoux? Maaih deix mienh gorngv, Yie sienx Yesu, yie sienx Yesu lorqc, mv baac mv ei jienv yie nyei maengc longc Tin-Hungh nyei ziangh hoc yaac mv ei jienv Tin-Hungh longc. Nyei maengc yie mv ei jienv Tin-Hungh longc. Nyei sin yie mv dorh mingh ei jienv Tin-Hungh nyei waac heuc longc. Nyei zingh ginx yie mv dorh mingh longc ei Tin-Hungh. Yie gorngv taux naaiv, yie gorngv taux mbuox mbuo, maaih deix mienh jaav nyei hnangv nor zoux. Ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh lawyer nor, kov hoqc zoux lawyer cuotv daaih. Ninh hoqc zoux lawyer cuotv daaih maaiz daaih norm office building daaih nongx haic. Yietc guanh nor mbuo buatc nyei oc, zoux lawyer naaic nongx yietc guanh naaiv dorngx. Ninh gorngv ninh kov hoqc cuotv daaih oix longc mengh dauh zorqv norm domh baaic an jienv ninh gaengh ndaangc an jienv naaic. Ninh gorngv, Ih hnoi yie koi nyei office, ih hnoi koi nyei office mv gaengh maaih dauh, mv gaengh tengx jiex mienh oc, mv baac kov hoqc cuotv daaih duqv jienv baaic naaiv jienv njongc, duqv jienv sou naaiv jienv njongc oix longc mengh dauh. Liuz ninh haiz ninh zueiz jienv, ninh gorngv ih hnoi ninh koi jienv ninh gaengh, koi jienv ninh gaengh liuz, koi jienv ninh gaengh liuz an jienv baaic gaengh ndaangc gorngv, O, siang lawyer, nongx haic nyei lawyer, kauv hoqc cuotv daaih maaih mengh hoc nyei lawyer. Wuov zanc haiz ninh haiz mienh yangh jiex blorqv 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 yangh jienv jauv hungx jienv ninh nyei office daaih. Ninh gorngv, O, dauh mienh daaih, yie zuqc zoux sic daaih gorngv yie naaic maaih experience, yie naaic maaih mengh hoc nyei mienh, yie naaic duqv tengx jiex mienh nyei mienh zoux ziex nyungc. Ninh haiz dauh mienh daaih go oc, yangh jienv jauv daaih hungx jienv ninh office daaih, ninh ziouc bieqc ninh office zueiz jienv wuov, zorqv phone daaih nanv jienv gorngv, O, mv maaih mienh, mv baac guaih zorqv phone daaih gorngv, Yie tengx jiex mienh lorqc, yie naaic tengx ziex buonc oc, tengx hingh ziex dauh mienh. Gorngv jienv waac oc, haiz wuov dauh daaih fatv daaih fatv daaih fatv jienv ninh gorngv, O, yie naaic mv jaaix lorqc, meih tengx naaic, yie naaic beiv taux ganh norm ganh dauh lawyer naaiv gauh zanc oc. Meih gunv daaih lorz yie tengx maah! Yie naaic maaih mienh camv gorx, haaix zanc daaih lorz yie tengx jienv oc. Manc toix ninh da'yietv jiex hnoi oc, ninh ziouc haiz wuov dauh daaih fatv daaih fatv jienv taux, zoux taux gaengh ndaangc daaih. Ninh gorngv, ninh ziouc gorngv mbuox dauh, O, zuov dangh oc, zuov dangh oc, maaih dauh mienh taux nyei gaengh ndaangc zuov dangh nor. Ninh hnangv nor deix an jienv wuov, ninh gorngv, Yie haih tengx haaix nyungc meih? Ih hnoi yie tengx haaix nyungc meih nor? Sou jienv gaengh ndaangc daaih gorngv, Meih haih tengx yie nyei lorqc. Meih tengx haaix nyungc yie? O, yie daaih tengx meih bungx meih nyei phone zieqc. Wuov nzunc naaiv nqopv phone fai naaiv zoux hnangv nor nyei oc. Phone zungv gaengh bungx zieqc, dauh lov daaih bungx phone zieqc, hnamv jauv longc mengh dauh deix gorngv, O, gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv yie tengx mienh camv gorngv zanc, gorngv yie naaic yietc dauh hnangv nor hnangv nor gorngv ziex nyungc, manc toix phone zungv mv zieqc. Wuov dauh mienh daaih tengx gorngv yie tengx meih bungx phone zieqc. Meih mangc gaax dauh mienh hien ndongc haaix ndortv oc, ndongc haaix zuqc nyaiv. Hnangv yie gorngv dauh butv-zoih mienh nor, ndongc haaix zuqc nyaiv. Mv goux zingh ginx oc. Nqa'haav laai nyungc baac baac ziangh nyei maengc nyei mienh oix zuqc baac baac longc duqv horpc zinh nyaanh. Naaiv jienv nyei yietc nyungc bun taux mbuo nyei maengc oc, yiem naaiv seix zaangc. Yie buatc camv nyei maaih ziex nyungc. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix nyei norm dorngx, mbuo nyei hnyouv yaac zanc-zanc oix zuqc jangx taux wuov. Mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem haaix, se gorngv mbuo nyei nyaanh mbuo fungx mingh tin-dorngh mi'aqv, zanc-zanc fungx mingh tin-dorngh nor, mbuo haaix zanc jangx taux tin-dorngh nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo nyei zinh nyaanh aah, yiem haaix ndau nor, mbuo haaix zanc hnamv taux wuov. Maaih mienh oc, hnoi-hnoi mangc computer stock weic zuqc ninh mbuo nyaanh naaic ninh siou naaic zoux saeng-eix yiem naaic. Maaih mienh nyei nyaanh yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Naaiv zien nyei oc. Ging-Sou yaac gorngv mbuo yietc dauh mienh mv haih fai i dauh nyei bou. Mbuo hnangv haaix nor baac mbuo nzorng dauh, oix hnamv wuov dauh. Maiv zeiz oc, mbuo haih taaih wuov dauh, mbuo mangc piex wuov dauh. Mbuo mv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo longc duqv horpc, mbuo benx intentional life nyei mienh, mbuo baac baac ziangh nyei maengc nyei mienh, mbuo zingx taux mbuo nyaanh nyei jauv. Mbuo zuqc hiuv duqv oc, nyaanh naaic benx tool, benx mbuo longc nyei jauv hnangv. Yie gorngv taux naaiv mbuox taux mbuo mienh oc, naaiv yiem 1920 wuov hnyangx, maaih norm deic-bung nor heuc Germany. Ninh mbuo mborqv taux jaax domh hnyangx nyei naaiv lungh ndiev heuc da'nyeic wuov nzangv, World War II. Norm deic-bung naaiv ninh mbuo da'hnangv ih zanc Meiv Guoqv deic-bung nor, aamx nyaanh cuotv camv gormx fungc aqv. Hnoi-hnoi aamx jienv daaih laetc mv laetc nyei cuotv. Ninh mbuo aamx cuotv camv gorx liuz nqa'haav mborqv baac jaax. Ninh mbuo deic-bung oc, ninh mbuo nyaanh camv gorn, ninh mbuo mv hiuv duqv nor zoux aqv, mv maaih jaax-zinh mi'aqv. Liuz ninh mbuo zuqc dorh yietc norm ndaan nyei nyaanh daaih mingh maaiz duqv yietc norm njuov hnangv. Liuz zoux gorn zoux auv nyei mienh oc, ninh mbuo mv haih maaiz mv duqv douz buov, liuz ninh mbuo dorh mv deix nyaanh daaih mingh diemv douz daaih zoux benx buov douz, zaangh caux gauh jaaix deix mv deix zeiv. Ninh mbuo gorngv njaaux taux mbuo oc, weic haaix nyungc mbuo baamh mienh naaic ndongc naaic hnamv taux zeiv. Hungh jaa guaih aamx cuotv daaih hnangv naaic mv maaih jaax-zinh. Deic-bung waaic deic-bung aqc nor naaic mv maaih jaax-zinh aqv. Mbuo mienh yaac zoux haaix nyungc mv bieqc hnyouv taux gorngv ga'naaiv naaic ninh mv jaaix jienv faaux. Naaic zeiv ninh zanc jienv njiec, janx nyei waac heuc inflation oc. Mv norm ga'naaiv naaic daaih dongh naaiv ga'naaiv, mbu'ziex hnyangx daaih dongh naaiv. Mv baac mbuo zuqc longc nyaanh gauh camv deix maaiz naaiv weic zuqc mv deix zeiv zanc mi'aqv, weic zuqc zeiv zoux haaix nyungc zanc oc, zeiv zanc weic zuqc zeiv cuotv daaih camv. Hnangv ih zanc nor, ih gitv lungh ndiev nor, ninh mbuo aamx cuotv camv gorn naaic guaih zeiv ninh mbuo aamx cuotv daaih hnangv. Mv baac zoux haaix nyungc oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei hnyouv haih hnamv taux naaic. Mv baac baac nyei ziangh maengc hnamv taux dongh wuov seix zaangc nyei jauv. Mv deix zeiv naaiv mbuo haih longc daaih weic Tin-Hungh nyei jauv, haih longc daaih weic Tin-Hungh nyei gong, haih longc daaih weic Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo zoux zingx nyei taux zinh nyaanh nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv maaih deix mv daan gorngv mbuo mauv taux naaiv, mbuo hnamv taux naaiv hnangv oc. Mv baac mbuo zungv corc nimc Tin-Hungh nyei. Mienh haih pienx Tin-Hungh nyei fai? Meih mbuo yaac haih pienx nyei, haih nimc nyei. Mv baac meih mbuo naaic gaax, yie mbuo hnangv haaix nor pienx Tin-Hungh? Meih mbuo pienx cuotv 10 gouv nyei yietc gouv caux horpc zuqc fongc horc nyei ga'naaiv. Maa^laa^ki Sou da'faam zaang da'cietv yiemc taux da'betv yiemc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh nyei mienh oc, zinh ndaangc mbuo pienx, yie mv sienx gorngv haaix dauh gorngv yie haih zoux zingx nyei caux Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, yie nyei maengc yie zaah naaiv hnangv nor. Maaih deix gorngv yie mv maaih naaic, yie mv haih fongc horc lorqc. Meih mv maaih nyei ziangh hoc meih gauh fongc horc. Meih maaih daaih nor meih mv fongc horc mi'aqv. Meih mv maaih, meih mv fongc horc nor meih maaih daaih meih gauh oix fongc horc. Yie jiez gorn yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, gorngv mv oix zoux zaqc nimc Tin-Hungh. Yiem high school, yiem college, college dongh mbuo mienh oc, yie mingh doqc sou deix baav, mbuo tengx deix baav nyaanh nyei ziangh hoc, haaix ndau duqv deix nyaanh yie ganh zoux gong coc, douc hnoi naaic horpc zuqc gengh oix zuqc nanv jienv zietc nyei, gengh mv fongc horc Tin-Hungh, weic zuqc deix nyaanh zoqc gorn mv maaih gaux bun doqc sou jauv oc. Dongh douc hnoi yie gauh fatv hoqc duqv taux bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie jiez gorn fongc horc Tin-Hungh. Yie gorngv, Ziouv aac, meih nyei mv deix naaiv 10 gouv naaiv meih nyei mi'aqv. Liuz cuotv liuz 10 gouv yie oix fongc horc deix yie ganh fongc horc. Yie mangc gaax meih gengh ziepc zuoqv nyei fai? Yie gorngv mbuox mbuo maah, yie mingh doqc sou yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, yie qiemx zuqc 1000 nor. Yie qiemx zuqc 1000 nor, yie mv sienx gorngv deix mienh, maaih buonc mienh sienx fungx 1000 nyaanh daaih bun yie. Yie gorngv, yie qiemx zuqc norm cie, mv gunv loz baac tor fu'jueiv mingh naaic zietc haic. Maaih dauh mienh gorngv, Heh, norm cie bun meih longc aqv. Yie gorngv, Yie tengx meih maaiz maah, zanc deix maaiz. Ninh gorngv, Naaiv norm cie zungv bun meih longc. Yie buatc Tin-Hungh ninh gengh ziepc zuoqv haic, mv maaih dorngx gorngv taux yiem yie ganh nyei maengc hnangv nor. Wuov zuqc hnoi naaic yie naaic fungc haih oix pienx Tin-Hungh. Yie nyei maengc naaic yie buatc hnangv nor. Yie fungc gorngv taux tin-dorngh, Ziouv aac, yie hiuv duqv nyei meih waac lorqc, mv baac yie mv oix zoux. Yie mv sienx gorngv mbuo haih zingx nyei caux Tin-Hungh, mv baac corc nimc jienv ninh nyei. Naaiv yie ganh bieqc hnyouv Ging-Sou naaic hnangv nor zorc. Mv gunv maaih mienh gorngv, Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo daaih zuiz-mienh hnangv nor. Naaiv naaic yie mv zeiz gorngv daaih oix mbuo tengx yie. Mv baac yie oix bun mbuo nyei maengc haih duqv bungx nqoi, gengh haih duqv wangc siangx nyei ziangh, haih duqv benx intentional yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix ninh mbuo gorngv taux gorngv mingh taux haaix ndau baac haiz kungx haiz zunh doz mienh gorngv heuc fongc horc, fongc horc bun. Se gorngv maaih nongx nyei jauv oc. Yie sienx gorngv zunh doz mienh gorngv mbuox ninh mbuo naaic, weic zuqc zunh doz mienh ninh mbuo maengc ninh duqv buangh liuz hnangv nor nongx haic. Ninh mbuo oix jiu-baang mienh naaic caux jienv ninh mbuo hnangv nor duqv Tin-Hungh nyei fuqv, buatc hnangv nor nongx yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie sienx naaic gorngv hnangv nor. Mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv, Ov, tov mbuo fongc horc camv nor, yie duqv gauh camv, fongc horc zoqc. Mv gunv mbuo fongc horc hnangv nor, daaih duqv mbuox wuov hnangv. Naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc mangc taux. Se gorngv mbuo zungv faix-fiuv nyei zeiv hnangv. Se gorngv mbuo mv sienx nor, mbuo nzuonx mingh mbuo mangc aqv, mbuo koi sou duqv, mbuo mborqv bieqc internet aqv duqv. Mbuo buatc oc, zoux auv nyei mienh fongv jienv yietc norm wheelbarrow, yietc norm dongh fongv nie ga'naaiv mingh taux aqv, tiuv duqv yietc ndunh njuov hnangv. Liuz ninh auv gorngv naaiv aqc haic mv siau aqv. Mbuox ninh nqox, Naaiv yietc fongv jienv yietc norm ndaan naaiv mingh taux duqv yietc ndui zaangh hnangv naaic mv zic, dorh mv deix nyaanh daaih buov ga'yaauc deix, diemv douz ga'yaauc, nduov daaih take flag daaih diemv douz daaih zoux buov douz dorngx. Ninh gorngv njaaux taux mbuo yiem naaiv ziex doic mienh yiem naaiv mingh wuov douc, mbuo jangx taux zeiv naaic mv duqv ba'laqc hnamv haic. Maaih deix mienh hnamv gorngv zeiv siou duqv ziex ndui nyei. Daaih liuz ninh mbuo mborqv jaax deic-bung waaic daaih mv zic nyungc. Daaih hnangv ih gitv lungh mbuo ninh gorngv haaix nyungc mbuo hoqc mv duqv nor mv benx nyungc oc. Buatc yie mbuo deic-bung waaic buatc ziex nyungc mv hiuv, ih zanc ninh mbuo deic-bung longx nzengc daaih oc. Mv baac mbuo jangx jienv yie mbuo deic-bung duqv buangh zuqc nyei sic, heuc mv duqv hnamv zeiv. Mv duqv hnamv zeiv yiem mbuo nyei maengc oc. Zeiv naaic benx longc yiem meih nyei maengc hnangv, mv zeiz benx hnamv nyei jauv. Weic naaiv Hipv^lu Sou ninh gorngv, maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc longc nyaanh zoux ziex nyungc, oix zuqc maaiz nyanc, oix zuqc maaiz ziex nyungc, oix zuqc hnoi-hnoi mingh, oix zuqc bun biauv, oix zuqc zoux gong, zuqc zoux nyei, mv deix naaiv zuqc zoux nzengc. Mv baac mv dungx gorngv laaix bun mbuo mauv nyaanh nyei jauv gunv mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih mbuo, yietc liuz yaac caux maiv guangc meih mbuo. Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc. Mbuo baac baac ziangh nyei maengc nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo naaic bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc hnangv nor, ih hnoi mbuo camv nyei mbuo mv hiuv duqv maaih deix mienh ninh mbuo sin maaih baengc, ziex nyungc baengc ninh mv gorngv taux lorqc mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Mv gunv mbuo maaih nyei nyungc-nyungc mv baac, hnangv yie gorngv lorqc, wuov hnoi yie buangh zuqc wuov dauh mienh yiem wuov cie jauv zong jaax wuov naaic ninh mbuo, se gorngv mbuo mv ziangh longx ninh mbuo maengc nor liemh zeih hnangv nor mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic, mv baac mbuo zuqc ziangh baac baac nyei ziangh mbuo nyei maengc. Hnoi-hnoi mbuo haih ginv mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo baac baac ziangh fai la'guaih ziangh, baac baac longc ziangh hoc fai la'guaih longc ziangh hoc, baac baac goux zingh ginx fai la'guaih ziangh mbuo nyei maengc, baac baac goux mbuo nyei zinh nyaanh fai baac baac longc mbuo nyei zinh nyaanh fai la'guaih zaaux. Haaix nyungc oix longc za'gengh longc. Yie mv zeiz gorngv zeiv naaic mv jienv, haaix nyungc oix longc guaih zoux nzengc, dorh mingh zoux zuiz mv zeiz. Mv baac yie gorngv eix leiz oc, zeiv naaiv Tin-Hungh bun mbuo daaih, bun mbuo maaih qaqv haih zoux duqv daaih oc. Mbuo zuqc longc duqv horpc. Weic naaiv Ging-Sou naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic nyungc-nyungc mbuo nyei maengc naaic ninh gorngv jienv, se gorngv mbuo maaih wangc siangx nyei maengc, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei maengc. Mbuo laanh laanh mienh haih ziangh hnangv nor, baac baac nyei hnangv nor ziangh. Mbuo haih ziangh goux longx mbuo nyei ziangh hoc, goux longx mbuo nyei banh zeic, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic, goux longx mbuo nyei sin, goux longx mbuo nyei zingh ginx, goux longx mbuo nyei zinh nyaanh. Mv duqv guangc mbuo nyei ziangh maengc, mv duqv guangc mbuo nyei zinh nyaanh. Caux nzuonx seix mbuo mv gorngv, Ov, yie zaaux nzengc. Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei oc, nyungc-nyungc mbuo zuqc goux longx, mbuo yaac zuqc longc duqv horpc. Yie hnamv taux oc, yie gorngv, mbuo maaih deix mbuo mv buatc jiex mienh nzuonx seix aav lamh daic qiex aav lamh dangx. Yie buangh camv dauh nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo buangh zuqc ninh mbuo gorngv, Ov, yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie ziangh duqv maengc gaux, yie buangv hnyouv nyei nzuonx seix aqv. Yie naaic gaax mbuo oc, se gorngv janx gorngv mbuo nyungc zeiv hnangv, mv baac se gorngv janx gorngv bun meih maaih ziangh duqv 3 hlaax nyieqc nor, meih gorngv hnangv nor, Yie buangv hnyouv buangv eix nyei ziangh mv deix 3 hlaax nyieqc weic zuqc jiex daaih yie buangv hnyouv buangv eix nyei, yie mv guangc nyei maengc. Fai yie feix duqv naaiv, feix duqv wuov, feix duqv yie zoux naaiv, feix duqv yie zoux wuov, fai feix duqv yie haih hnangv nor, feix duqv yie haih hnangv naaiv, fai gorngv yie laengz zingh yie maaih qangx. Yie oix mbuo gorngv haih gorngv, Yie mv guangc nyei maengc weic zuqc yie longc nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yie mv guangc nyei zinh nyaanh weic zuqc yie longc nyei zinh nyaanh ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Yie mv guangc nyei ziangh maengc, yie mv guangc nyei zingh ginx, yie mv guangc nyei ziangh hoc weic zuqc yie ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo haih hnangv nor gorngv nyei fai oc? Laanh laanh mienh oix zuqc maaih ziangh hoc zorc, bun deix qangx oc, mbuo ndoqv jienv m'nqorngv daux gaux liuz nor, se gorngv mbuo haaix dauh gorngv nyei maengc yie daaih longc duqv horpc ziangh hoc nyei oc, yie daaih longc duqv horpc nyei zinh nyaanh nyei, yie daaih nyei baac baac, yie baac baac ziangh duqv horpc nyei, yie mv zeiz la'guaih. Wuov nzunc hnoi mbuo gunv zueiz jienv, fai mbuo oix gorngv, Ziouv aac, nyei ziangh hoc yie longc mv horpc, nyei zinh nyaanh yie longc mv horpc, nyei maengc yie longc mv horpc, nyei zingh ginx yie zoux mv horpc. Ziouv tov meih guangc nyei zuiz, mbuo haaix dauh faaux naaiv faaux. Mv oix faaux zueiz jienv mbuo don naaic duqv nyei. Liuz haaix dauh maaih haaix nyungc daux gaux dongh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix, gunv faaux naaiv daaih gorngv mbuox Tin-Hungh mbuo nyei sic oc. Yiem mbuo don yaac duqv nyei, mv baac lengc jeiv nyei oix dorng jienv zuangx gorngv yie qiemx zuqc Tin-Hungh yaac duqv nyei. Zuqc mv maaih deix mbuo gunv zueiz jienv mbuo don mbuo ganh daux gaux oc.